Yawqha navluf yawbaw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Tivmorseq laer kur-awr, arjeuq arcar nar khawfni maqyeuv. Ngar yaerdawq khawqnymr dzawr nae yaerbof nyiq khof tiq khof-anr dzaw nmr ma arlawr. Ngar Covid garkawv nae sarkir kamq lar ma arlawr. Aqjox nga aernar, ngamaf yawbae lawqtsaf kaqpu-anr lawqtsaf kaqseq laer aer gar heugar deuq-anr ngamaf tiqpov kaqtov ler aerlawr. Kaqtov ler nae nar, smq nan oeq nan byan-ar nar, ngamaf smr ghaq kaqtov ler, smq nan oeq nan byan-ar nar, ngaq-euq tsawq nyiq ghaq laer ngar laer-eu ngamaf tiqkawv lof tof-aq ma. Tof-awr nae, ngar tiq ghaq taer dzae lar-aq, khoer nyiq ghaq nar tof mawr nae lawr. Nar par tof mawr nae heugar maqjawr nya ngar laer, maershuif-anr par irka-ar nae-euq tiqpov par tof sar-ir ma nar. Nar par tof sar-ir nae mawq-awr nae, ngamaf smr ghaq arlof par tof khawfni, aqyawf yawoer khoer nyiq ghaq taer par ceuv mae. Ngaq nar maqmawr-a lawr, maqanr-a. Nar mirnae ngar tiq ghaq khoer nyiq ghaq nar maershuif-anr bi yuf yaf-ar nae, maershuif lo bar-aer gar bi yuf yaf-ar nae, ngar tiq ghaq taer tawq-awr nae uqdav nae gar par bi yuf naeqlaf lawr tiq mir. Arlawr hawr ngae mir guv laer ngaq-anr maqyuf ka ler-a. Maeqnui pir tseuvni of ka le ma arlawr. Nar tiqjeq nar, nar ardov tar aernaeq ma ngar maqyuf ka ler nya le laer, aqjox janr nae-awq, tawqkhof-aq lar laer aernaeq laer lawr nar, aerlof-aer nar, pirvi lar dav-ar nae tawqkhof-aq lar maeq arlawr. Nar tiqjeq nar aermawf nar, pirvi pyaq-eu yawqjir khoertav khawf Miqyaer guiqlanq huqluf laer aernaeq mawf mya arlawr, tov lavsav naeqlaf arlawr. Nar mirnae maqtif ler mirnae hawr ngae tiqjawr nar ngar tiq ghaq taer par dzer lar mirnae lawr. Tiqdzer dzaq-ar pae nar ngaq-anr khawf par tif-ir mawf nya jeq mir-a, ngar tiq ghaq taer maqjawr peuq pyeuf-ar mirnae lawr, tiqkawv le gar nae ngar tiq ghaq taer par dzer lar mir-aer. Aerkhawfni ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nyiq ghaq tif khawfni ngaq-anr maqbi tif-ar naeqni, Miqyaer ngaq-anr hawpir naeqlaf mirnae arlawr. Nar teumirnae ngar yaerbof tiqdeuv noeqdov-ar nya. Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 37 lafkhoer heulof-aer taq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer taq lawr. Nar teumirnae lafnyir paw dzawr nae hawr deuq-anr khawfni heulof ghaq bifnaeq mawf mya. Teumirnae naeq-aq khof haeq gar yaerdawq khawqnymr laer kur gar, yaerbof jawrle-awq laer khawf kur shawq-eu jeq pyeuf mar de. Miqyaer bosav luf-eu guiqlanq huiqma.